Nshuti bavukanye, nshuti bakunzi, bene data, ndabaramukije mw'izina rya Yesu. Uno munsi dusubiye guhurira ngaha kuri runo rubuga, tuganira ku nkuru imaze igihe ngaha kuri runo rubuga, kandi ndabona atari igiye guhera vuba. Iyi nkuru ivuga ku munara. Umunara w'ibabere ugeze kure, niko ibi biganiro vyagiye vyitwa. Tugeze, niba ntihenze, ku kiganiro uno munsi ni ca gatanu. Tumaze kugira bine, ubu tugiye ku ca gatanu. Murankundira manze ndabakire, ndabanezererewe kuko ndabona yuko murakurikirana bino biganiro, kandi nahisemwo gukora mu Kirundi kubera mwebwe, kubera yuko nasanze uko nabivuga mu ndimi zitandukanye ariko vyasa nuko bingana, bica bintuma ngo none mperehe canke ndeke hehe. Eka tubanze tuganire namwe kugira ngo namwe muzoze muramfasha muri uru rugamba turimwo. Ibintu turiko turavuga si ibintu twebwe twokwimenyera n'ubwenge bwacu. Umuntu amenya agace gatoyi, ariko mpwemu w'Imana akatuzanira ibindi, akatwereka n'ibindi kugira ngo dutahure neza aho ibintu bigeze n'aho tugeze twebwe nyene. Ego, umunara w'ibaberi kera warigeze kuvugwa, ngira mwarawumvise. Inkuru y'umunara w'ibaberi uri mw'Itanguriro, mu gitabo c'Itanguriro, ku gice ca 11 uhereye ku karongo ka mbere gushika kw'icenda. Reka mbanze mbere ndakwibutse yuko iwabo w'abizera Imana nyamana ari mw'ijuru. Muravyibuka, igihe co kujayo kiguma kitwegera kurusha uko vyari mu bihe vyarenganye. Iwabo w'abizera ni mw'ijuru. Aha turi ingenzi. Twarabishize no mu karirimbo ejo bundi mwarakakurikiranye bamwe. Ego, ariko tugiye kuganira ayo majambo akomeye. Mu vyo tugiye kuganirako, tugira turabe ibijanye n'umubiri. Umubiri wabumbwe mw'ishusho ry'Imana, murabizi. Hanyuma turavuga ivy'ingwara z'ivyaduka n'ivyaduka ubwavyo. Hanyuma tuzovuga ubuhinga ngurukana bumenyi. Hanyuma n'ivyadukunda tuzovuga ku vyerekeye amafaranga n'abashitsi bitezwe muri ino si. Yesu rero abahezagire. Ndabaramukije kandi nongera ndabashimira cane kuba mwuguruye iyi video kugira ngo muyirabe, ariko kuyugurura no kuyiraba no kuyumviriza ntibikwiye. Yihe bagenzi bawe, nawe kandi usenge wumve ico Imana, mpwemu w'Imana akubwira, kuko niba atacihindura muri wewe ntaco yoba imaze. Ko ari nka vya biganiro bimwe vyo gusamaza abantu bakurikirana muri televiziyo, ati ndabuze ico ndaba, none reka mbe ndaraba utwoba turansamaza. Oya, aha iri ni ijambo ry'Imana, niko turiko turarivuga kugira ngo imitima ya benshi irokoke. Ego, none rero reka dushime Imana. Mana, turagushimiye kuri uyu mwene data, umuvukanyi uyu yaje muri aka kanya agaheba utwiwe akaza kumviriza ikiganiro. Ndaje imbere yawe Mana, ndamukweretse ngo umugirire neza, umushoboze kugira ngo inyigisho utanzemwo imushikire kandi igire ico ihinduye muri we, kandi izofashe n'abari iruhande yiwe. Mana yo mw'ijuru, twebwe twitavye umuhamagaro wo kubaka ubwami bw'Imana, waduteye iteka kuko ntitwari tubikwiye, ariko udushira mu bubaka ubwami bw'Imana mu gushikiriza ubutumwa muri ino nzira. Turagushimiye rero kuri ubu buhinga waduhaye kugira ngo dushobore kubikorerako, kandi turagushimiye kuri mpwemu wawe washizeho kugira ngo adufashe. Dusavye imbabazi Mana, aho twoshiramwo ubumuntu canke tugashiramwo ubwibone muri ibi, ntibikabe Mana, biragahera. Wewe aba ari wewe uboneka, natwe tuba abasavyi bawe. Ishimwe Mana n'icubahiro n'ibibi vyawe, mw'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.
umubiri w'umuntu muri Matayo 18:17 hari ahantu havuga ngo ariko umuntu azana igitsitaza azobona ibara. Nabisomye mu ahandi hantu mu buryo buramvuye, reka ariko nasanze ni Bibiliya yanditse yahinyanyuwe canke yasobanuwe mu yindi version, no kuvuga hariho Bibiliya yera, hariho mu Gifaransa niho bigwiriye, mu Kirundi ngo hariho iza kera, hariho izubu, si nyinshi zo mu Kirundi ariko mu zindi ndimiho ni nyinshi. Rero kubazi traduction mu Congereza yitwa New International Version, ni ukuvuga ngo ni semurwa mpuzamahanga rishasha canke yego niko nobivuga, niko nabonye Bibiliya iteye. Rero handitse ngo muri ico ni guhera ku 18 guhera kuri, reka duhere kuri 6, umutwe w'amajambo uvuga ngo kwirinda kuba inyanduruko yo gucumura. Nihagira umuntu atuma umwe muri aba bato banyizera acumura, ikimukwiye nuko yoboherwa urusyo kw'izosi, agakororerwa ibwina mu kiyaga. Isi iragowe kuko yuzuye ibituma abantu bacumura, kandi ivyo ntibizokwigera bireka kubaho, ariko aragowe umuntu abizana. Niba ejo bundi warabaye igitsitaza c'uwundi muntu, saba Imana hakiri kare, kuko Imana ivuze ngo aragowe umuntu abizana. Umubiri w'umuntu waremwe n'Imana, ivyo turavyemeranya ko biraza ko nta numwe atavyemera. Ni ingoro ya mpwemu yera, nico twaragivuze mu misi yeze. N'urusago n'ihema ry'umuntu. Umubiri si umuntu, n'ihema ry'umuntu. Haleluya. Twarabisomye mu ibaruwa y'Abikorinto 2, nibaza ko ari igice ca 5, yego, niho twabisomye. Pawulo abisigura neza ati tufise inyubako yacu mw'ijuru, ihema ryacu urusago rwacu ntirwasamburwa, ariko dufise inyubako itazohinduka, itazohera. Yego, umubiri wa muntu ntugakubitwe, ntukicwe, ntugacuranguzwe, ntugacunaguzwe, canke ngo ufatwe bucakara ukorera ubusa. Mu gitabo c'Imigani hariya 24 aratubwira amajambo akomeye ngo urekure abo bashorewe bajanwa kwicwa, n'abagenda bacitse intege bajanwa gutikizwa, ntubure kubatabara. Aha ni mu Migani 24 akarongo ka 11. Umubiri wa muntu ntugahohotegwe, ntugahindurwe, uhindurwe irangi, uhindurwe igitsina, uhindurwe uko utaremwe, ntugacuranguzwe. Aha hariho mu rurimi rw'igifaransa nasomye ngo ntukabe manipulé canke transformé, ntugakinishwe. Babandi bahora bikinisha bakavuga ati none kwikinisha icaha kiri hehe? Umubiri w'umuntu ntugakinishwe, ntugahahazwe. Ubwo wewe
ntaho wakoreye umubiri wa muntu ivyo, wewe rero ugeze kwihana, wewe rero ukora ivyo ugezwe kwihana. Ibwirizwa shingiro ry'Abadagi mu ngingo yaryo ya mbere ivuga ko umubiri wa muntu udashobora gukorerwa ibintu nka bene ivyo, ni ntakorwako. Ubwo umubiri wawe co kimwe n'uw'abandi ntaho woba warawukomerekeje canke ukomeretsa, ntiwitwararike kwibaza ko ari uw'Imana. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo urekure abo bashorewe, urekure abo bashorewe. Umuntu umwe niwe yigeze kuvuga, ico gihe sinamenya ko ari ijambo ry'Imana, ati umuntu ico ashoboye arakigira. Rero wewe uraba hirya ukareka umubiri wa muntu ukagirirwa ibitari vyo, uri umutsindwa, uri umunyavyaha. Ego hari aho utaba ubishoboye, ariko ngo ubishoboye. Ingwara z'ivyaduka n'ivyaduka, haheze imyaka mikeya iryo jambo ryarabaye ikimenywa na bose. Yamenyekanye cane ni ingwara bavuga yuko yavuye mu Bushinwa, catumye abantu benshi cane kw'isi batoborwa uruhu, bategekwa kuguma mu ngo zabo igihe kitari gito. Hariho abavuze yuko bitari ngombwa ko abantu batoborwa uruhu rw'umubiri wabo, ahasigaye bakinjizwamwo umuti witwa ngo nuje gutangira no kuburabuza yuko iyo ngwara yica canke imugaza nyene kuyandura. Hariho n'abavuga ko muri uwo muti harimwo twinshi. Reka tureke abahinga b'ubuhinga baze bahingure badufashe gutahura. Iciyumviro nyamukuru cari gihagaze, canke iciyumviro nyamukuru cari gihagaze guhagarika no guhasha kiza ntikirandagate. Bavuze ukuri guhinyitse ngo vyose bizoba ku bugombe bwa nyene umubiri. Uko niko navyumvise jewe, ngira nawe niko wavyumvise. Uko vyagenze twese turabizi ko ahatari hake vyabaye itegeko. Biravugwa cane yuko ingwara z'ivyaduka zigiye kuzogwira, kandi n'inguvu n'amayeri vyo kubikingira bigiye kugwizwa. Hariho integuro tumaze imisi twumva y'ishirahamwe mpuzamakungu, yavuze iti twebwe ubuye ni twebwe tugiye kuba abazomenya ko icago gihambaye, kandi tugiye gufata ingingo kugira twinjire mu bihugu naho bitoba bibishaka, kugira ngo duhashe ico kiza tukivure. Amareta ntaco azogira avuze,
kubera iyo ngingo yavuye hejuru urumva mu bisanzwe ishirahamwe abantu bagiyemwo ku bugombe biyinjijemwo nta kintu mu bisanzwe cari kuza kikabavogera, ariko ubuye niko biriko bisa n'ibimeze kugira ngo bakize ubwoko bwa muntu. Ariko twebwe turi ku mubiri, turiko tuvuga umubiri, turiko tuvuga n'ivyaduka, kubera ko ivyo vyaduka vyatandukiye umubiri canke vyafatiye ku mubiri wacu, bituma tuja mu vyo tutari twiteguriye. Mwibuke kandi ko turi mu bihe vya nyuma. Dusomye muri rya baruwa rya mbere Pawulo yandikira Timoteyo, igice n'ibaruwa rya kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo mu gice ca 3, yaravuze ati ariko umenye yuko mu minsi y'iherezo hazoba ibihe bigoye, kuko abantu bazoba bikunda gusa, bakunda amahera, birarira, bibona, batukana, batumvira abavyeyi, intashima, banegura ivy'Imana, badakunda n'abandi, banka kuzura, barementanya, batigarura, inkazi, badakunda ivyiza, abaguranyi, ibirandamuke, abikakisha, bakunda ibibahimbara, bakabirutisha Imana. Bamwe bafise ishusho yo kubaha Imana ariko bagahakana ubushobozi bwayo. Abameze batyo wame ubatera igitugu. Novuga nti iyi ari impanuro ya kivyeyi Pawulo yaha umwigishwa wiwe Timoteyo. Hari n'akandi kajambo gasigaye ngo ariko abanyakibi bazoshika kure mu bibi. Mba ni mu minsi ya nyuma bazozimiza benshi, nabo ubwabo bazokwizimiza. Ngo abanyakibi bazoshika kure, bazozimiza benshi, kandi nabo nyene ubwabo bazokwizimiza. Mu kanya twavuze ngo baragowe abazana ivyo bizimiza. Haleluya, batuma abantu bakora ivyaha. Turi ku munara w'i Babeli, bawugejeje kure bawubaka. Nuko Yesu baramubajije hariya muri Luka bati ikimenyetso kizoba igihe ivyo bizoba bigira bishike nikihe? Abavuga ivyo kugaruka kwiwe canke ivy'umuhero w'isi. Nawe aravuga ati kandi nimwumva intambara n'imivurungano, ntimuze mucike ivutu, ariko umuhero ntuzoca ushika. Intambara twumva ni intambara, hari intambara zibagiwe. Muri Yemen hari intambara, muri Israeli hari intambara, muri Sudani hari intambara, muri Syria hari intambara, muri Congo hari intambara. Hariya ivyo bihugu mwumva vya Mali, vya Burkina Faso, vya Niger, biri mu ntambara itatomoye neza, ititwa intambara ngo n'abantu biyadukiza bakabatera ariko bakica abantu bakongera bakagenda. Igihugu ca Libya kiri mu ntambara, igihugu ca Somalia kiri mu ntambara, igihugu ca Sudani coco vyarabaye agahomerabunwa nta n'ukibivuga. Ego, izo ni intambara zeruye, usivye n'intambara zindi ziba. Ngira ngo mwarabonye abakurikirana amakuru
ko mu gihugu gikomeye twese twemera ko ubu bari mu matora, bari mu kwiyamamaza, ariko uwuserukira uruhande rumwe baramurashe, Imana irakinga. N'intambara yo ku bundi buryo, hoho novuga nti intambara y'impwemu kurusha n'intambara nyantambara, ariko intambara zose zihera mu mpwemu zikabandaniriza mu bigaragara, abantu bakicirwa habona, kuko muri izi ntambara cane cane Satani ariko arakoresha, ariko arayobora, nizo kugira abantu bapfa imitima. Abantu bapfa imitima ntibazobona ubwami bw'ijuru, hanyuma barinze bapfa naho imibiri biba biheze, nta nzira yo kwihana ibikiriho. Hari ibihugu wovuga uti biri mu mahoro, ariko biri mu ntambara y'ivy'impwemu. Mwese mwarabonye ibiriko birabera mu gihugu ca Kenya. Naho nyene ni intambara y'impwemu, ariko hakabamwo n'intambara y'umubiri, ego ikaba urufatangane. Hari aho intambara ititwa intambara, ariko ikitwa intambara y'ubukene, canke ikitwa intambara yo kubura iki na kiriya. Reka tubibandanirize. Ivyo vyose bishika kuri wa mubiri. Nababwiye umubiri, nababwiye kandi bituma abantu bacumura. Ibintu batuma abantu bacumura ngo aragowe ubizana. Tubandanye. Ngo amapfa azotera, hazobaho ibiteye ubwoba. Ivyo vyose bitarabaho, bazobashora kw'amaboko, babahame, babashengerane mu masinagoge. Ngira ngo ibiye aho mu Burundi canke ahandi mu bihugu bimwe bimwe twovuga ngo nta biriho, ego, ariko biriho, kubera yuko abo bazoshora mu masinagoge, abo bazoshora kw'amaboko, ni barya bazovuga bati yamara muriko murakora ivyaha, yamara ivy'Imana irabibuza. Ngaha muri bino bihugu narababwiye, abantu bagendana bahuje ibitsina, uvuze ko ari bibi baragufunga canke baragukurikira. Ahantu nuvuga uti hariho abantu biba barya ivy'abandi, kandi biriho ukabavuga neza, bazogukurikira bagushore kw'amaboko, kuko ubutumwa dutanga ubu ni ubutumwa bwo kugira ngo ntihagire umuntu azazimirire mu kutamenya ngo iki caha naragikoze, kandi nta muntu nimwe yigeze amenyesha ko ari icaha. Abicanyi ntibazoja mw'ijuru, kandi ibihugu vyinshi birabafise, bari bicaye barahejeje ibikorwa vyo kwicana ntibihane, naho nyene ico caha kizokomeza kubagira. Ego nuko reka tubandanye. Biravuga rero yuko abavuga ubutumwa bwiza bazohamwa bashengezwe, kubera ko hariho n'abazobabuza kuvuga ubutumwa bwiza. Narababwiye umugabo umwe yavuze icaha kiriko kimonogoje muri kino gihugu, akivuze ishengero ryiwe rimutwara, kuko siwe yari mukuru wo hejuru, baritegetse yuko rimuhana, kandi ryaramuhanye, yemerera ubutegetsi ko rimuhana, ko yabagamburukiye Imana atabagamburukiye bo canke atagamburukiye abategetsi. Ntimwibaze ngo ishengero rizofudika, oya, hariho umugwi munini uzojana n'ibihe, ugume muri ivyo bihe, ishengero ryitwe ngo ririho, ariko ishengero nyakuri atari kiriho. Yesu abahezagire. Ngo bazobashira mu mabohero, babashengeze ku bami, no babahora no kubaganza, babahora izina ryanje. Ibi turabisoma muri Luka
21 kuva kuri 9 gushika kuri 17. N'amajambo atari make ariko byari bikwiye kuyasoma kugira ngo yatahure. Nababwiye mu kanya ngo abantu bazoba bikunda gusa bakunda amahera, kubera ukwikunda kurenza abantu birundaniriza ko ubutunzi bwinshi. Ejo bundi namye ndaba ndijeyo ngira ndabe mu Budagi baharura yuko umuntu afise hafi 40,000 vy'amadolari, 40,000 vy'amadolari ku mwaka, ngira ni ku mwaka canke n'ayanarenga. Ibindi bihugu vyaha mu Burayi bifise 31,000 vy'amadolari ku mwaka. Umukozi ahembwa 30, 20 na bingahe camugabura mwumve. Ariko hariho abafise rero menshi cane n'abandi batagira na dukeyi. Ego ukwikunda no kwikumirako, kwirundanirizako ni kimwe mu bituma vy'intambara zivugwa hirya no hino. Murazi yuko mu bihugu abantu birundanirizako ibintu, abandi bakabagwanya, abandi bagashaka kubirukana naho bari ngo babavireho. Hari ibihugu rero abanyamahanga bagomba barondera gushikira ubutunzi bw'ivyo bihugu, bigatuma ibindi bazitubwire twebwe muze mutuzanire tuzobagurira ku giciro cyo hejuru. Ivyo navyo biriho, nta n'uworinda kubisubiramwo. Ufise vyinshi ahaganza canke ahahaza udafise, niko bimeze. Nico gituma ibihugu biteye imbere bitugirira ibiciro vy'ivyo twebwe tubashoreye, n'ivyo bo badushoreye nibo bagira ibiciro. Twebwe ntidushobora kugira ico tuvuze. Aha ndavuga twebwe muri Afrika, ariko si twebwe muri Afrika gusa, hariho n'ibindi bihugu bitaratera imbere nk'uko babivuga, navyo nyene bibagendera uko nyene. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo urakunda mugenzawe nk'uko wikunda wewe nyene. Uwanka mwene se wundi ni umwicanyi. Uwanka mwene se wundi ni umwicanyi. Amaze kumva ngo ntavuga ngo uriya sindamukunda. Rimwe na rimwe haca hindu ati oya simvuze ngo ndamwanka mugabo sindamukunda. Ntarusobanurire wewe mu mutima wawe hari iki? Naka sindamukunda ni ukuvuga iki? Abantu bagiye mu mahitamwo yo kubuzanya gusangira canke gutunga. Ikibazo c'amasi kimaze kwiha inkumbi mu gihugu cacu c'u Burundi, ivyo murabizi, kandi si wacu gusa. Bavuga ngo isi yarazi cane. Koko isi yarameze amenyo. Abahinga babinonosoye bavuze yuko ku vy'ukuri uharuye abantu bariho kw'isi bashobora gukwigwa mu gihugu ca Brazil, ariko baraza bakadubwira amakuru ngo isi yaraze, isi ntikwiye, ntibigikwiye, turafise ingorane. Yego, ariko turi mu gihe cyo kwikunda, dufise abikunda benshi. Twigeze kujana na mwene data
adasanzwe amenyereye imico y'iwacu, tujana amabombo tuyashira abana harya muri Bujumbura. Ego yipfuza guha abana ayo mabombo, ariko ico twagiye kubona nuko abakuze bakubita igicamurundi abatoya bagaca bakira amabombo bati mpa ni jewe. Uko niko isi itunganije, birababaje, ariko turacari kuri ya majambo yo kwikunda. Mbega wewe urikunda canke ntiwikunda? Urakunda mugenzawe nk'uko wikunda wowe nyene? Ntabwo maze uti mbega none ko twari twatangwe tuvuga ivyo wa munara w'Ibabeli wa kera bawugeze kure bawubaka, none tugiye mu biki? Nuko nyene kumbure nawe uri mu bariko barawubaka utabizi, mu kwigira kure y'Imana, mu kwigira inama yo gukora ibintu Imana itarimwo, canke kubaho uko Imana itabigomba. Abicanyi ntibazokandagira mw'ijuru. Ibi turabisoma henshi mw'ibaruwa rya mbere Pawulo yandikiye abikorinto 6:9-11, mu vyahishuriwe Yohana 21 na 22, hose turabisangaho. Abapfa amatongo bipfurizanya urupfu, mbere bamwe bakanabishikako. Abapfa uturere nabo nyene nuko nyene bipfurizanya urupfu, mbere bamwe bakanabishikako. Ibi turabisobanukiwe cane twebwe abantu bamuka mu karere k'ibiyaga bigari vya Afrika. Tugeze ahantu bicana, abantu bicana batazinanye, batazi n'ico bapfa. Mu vyago nk'ivyo haba abo bita les tenants, abandi les aboutissants. Nukuvuga ababikuramwo inyungu n'abataco babikuramwo, ababikora n'ababikuramwo inyungu. Umukuru aronkamwo inyungu muri ibi ni Satani ubwiwe. Nshuti yanje, nezerewe no kuba ndiko ndavugana nawe muri aya majambo. Nibaza ko reka tugeze ngaha, tuzogaruka twongere tubandanye ku gice gikurikira, umunara w'Ibabeli bageze kure bawubaka. Mu minsi ya nyuma hazoba ibiteye ubwoba. Aho niho tuzohera mu minsi ikurikira. Mwihangane, ikiganiro ni kirekire, ariko ndabemereye yuko umwe wese azoronka akaryo ko kumenya uko bahagaze muri ibi bihe. Twabwiwe ngo nta canduye kizogera mu bwami bw'ijuru. Natwe tugoma mu bazogerayo, mu bazohashika. Yesu abahezagire. Mwari kumwe na Irene Nazwe kuri runo rubuga ndabaganiriza. Murashobora kutwandikira ngaha munsi, hariho email yacu, hariho ni telefone ya WhatsApp mushobora kuturonkako. Murashobora mwoba mugize neza mufyonza agakomu canke kuri ka gakengeri, mwoba mugize neza cane kurusha muhaye abandi iyi video kugira ngo nabo bayibone, bayumve, bibafashe kugira ngo bashobore guhinduka muri bino bihe. Dukeneye ko umwanya utadusiga ngo ducikwe, hanyuma tuzomaramare. Nuko Yesu abahezagire.